Чарир, андағ даа пастирбыстыр. Я, я, ну, 5 минут хандырдыбыс, аха, кірген кізі кірер. Сергей Александрович, сірернің запись турча, я? Я, я, я. Изеннер. Пӱӱн минің доклад «Ай салғана, кӱн салға: алыптығ нымахтың варианттарын кӧрер» не чарыдыл парған. Мында мин кӧрербін Пётр Васильевич Курбижековтың паза Анна Васильевна Курбижековадаң пазылған алыптығ нымахты. Пу доклад тимнелче грант хоостыра, «Эпическое наследие хакасов» тіп социальный программа, пӱӱл піс утхабыс. Аннаңар пу грант, ну, программазы хоостыра піс аны ам иртірчебіс. «Ай салғанаң кӱн салға». Пётр Васильевич Курбижеков пу алыптығ нымахты 1947 чылда позы пасхан. Аның пазылған пічігі ХакНИАЛИ-ның архивында хайралча, пухтар ол алынҷа кинденең пастағызына сығарылған факсимилеге оңдайынҷа. Ол киндеде кӧрерге чарир аның позының холынаң пасхан алыптығ нымахты. Ну, идӧк ол алыптығ нымахты ол компьютерный наборға иділген. Аннаңар пу саринда піс кӧрербістер аның пу киндені тимнепчеткенде компьютерге пасхан тексті. А Анна Васильевна Курбижековадаң пу алыптығ нымахты 1979 чылда декабрь айда магнитофонға пасхан Анна Герасимовна Кызласова. Ол туста Анна Васильевна чуртаан пу Ағбандағы инвалидтер паза ветераннар туразында. Аннаңар Анна Герасимовна позы чоохтапчатхан. Олар ӱс кӱнҷе тоғынғаннар, кӱн сай 2-лер, 3-ер час тынағ кӧңніс итіп ала пу нымахты пасхан. Анда ол тіпчеткен, Анна Васильевна уже чазы улуғ парысхан. Ну, 1993 чылда тӧреен. Аннаңар ол тустағы 66 час полған. Анаң анда сӧбіреде хайдағ-да хорылыстар полып, аннаңар ол киректер хоостыра пичелініп. Пу нымахты чоохтапчатханда, хай пірее тустарда ол анда иртіріп одырған. Соонаң тізең, хаҷан расшифровка идібіскенде, пілдістіг нимес чирлерді чарыдар ӱчӱн, ол январь айда Анна Герасимовна пазох парған. Анда олар ікінҷізін прай истіп, чоохтазып, анда толдыразынаң пас салғаннар. Аннаңар ХакНИАЛИ-ның архивында пу алыптығ нымахтың беловигі хайралча. Анна Васильевна ол нымахты литература паза позының хызыл диалекті сӧстерінең араластыра чоохтаан. Аннаңар пу расшифровка итчетсе, анда учуралча ікі вариантта пірее сӧстер. Литературный формада алай ба диалектный формада. Но мин мында кӧп паспаам ол нымахтың алылған кизектерді. А мында кӧзідерге сағынчам пу пастағызы алыптығ нымахтың пасталчатханы, тиңнестіріг чіли. Мында идӧк тӧӧй Пётр Васильевич Курбижековтың нымах пазына. Чирі пастап пӱдірді полды, чизі пасти тазарды полды. Ағын суғлары пасти ахлап турған тус полды, ағастар пазы томалап, тарбайып ӧс париған тус полды. Но мында піс кӧрчебіс, Пётр Васильевич син полды тіпче, а Анна Васильевна прай тус сӧс учурапча. А мында Пётр Васильевич чоохтапча аалдаңар, хайдағ чон чуртапчатханнаңар. А Анна Васильевнаның пу кизек соонзар парыбысхан. Мында пу ағастар ӧс пастааннаңар чоохтаан соонда ол, ниме, ах сыннаңар чоохтапча. Арғазы пӧзік ах сынның алты чирде полды, ағып тӱс парған ах талай суғның хазы чирде полды. Арғалығ ах сынның арғы саринда ах чазаа, кӧк чазаа толдыра чайыл парған малы чӧрчеді. Пу нимелер мында тоғас чох. Ах сынның пу саринда ах талай суғның индіре чоохтады, улуғ аал чуртап парыбысхан. Анаң анда чоохтапча, хайдағ чон анда чуртапча. Идӧк чоохтапча соонаң пу Хан пигнің чуртапчатхан ибі, Ахпайзың иб. Анна Васильевнаның текстінде анда уча чоохталча, пу Алтын чечпенің тӧзінде ах пора ат турча, наа ӧскен ат. Пу кизек Пётр Васильевичтің чооғы. Анаң андар чоохталча, пу чурттың ээзі Алтын Арығ полча. Ол Пётр Васильевичтің вариантында Хан пиг ол чуртапча. А Анна Васильевнаның вариантында ол пірдее Хан пиг полбинча, позының ибінең сыхпинча, анда пу ипчі алыптар тікчелер. Иҷезі ах тас ағазын ах, ну, хығыр килерге ызыбысча. Мында парза, пазох ах тас ағазы узупча. Че амды ол оолағас ахтабинча, а ағырин кӧлҷі аның оң азағының сапогын суурып, аның чалбах хылысның табанын кизібісче. Анда даа ипти кӧлҷі пу ах тас алып усхан килче. Пу ікі вариант учурапча. А соонаң тізең, ах тас килзе, анда Пётр Васильевичтің вариантында ол чоохтапча, хайда аның алҷаң хызы, пу Тимір ханның Тибін Арығ хызын аларға тіпче. Иди теенде Алтын Арығ тіпче, пу Тимір ханның чирі паларлығ, хаҷаннаң паларлығ чир. А ниме, Тибін Арығ ол суғ хылыхтығ, аннаңар ол хынминча. Аны алғанҷа тіпче, пу Алтын Хастоо паза Кӱміс Хастооның туңмазын, Алтын Тананы аларға кирек. Иди ол теенде ах тас тарыныбысча. А ол туста кічіг оолах анда ол идӧк чазын кӧр-кӧр, анаң ниме тіпче иҷезіне: «Ирім чоғыл, чоғыл, — тіҷеңзің, — синің ирің пар, — тіпче, — ах тас алып». Иди теенде иҷезі тарынып, анаң оолахты, ниме, сапча. Тирте сап полбинча, оолах тизіг халча, ахсынға сых парып, ол анаң анда ах пӧрге хубулып, кӱн сығызынзар чӧре халча. Анна Васильевнаның вариантында пу кизек парох, че мында ол пастағызынох пол парча. Ол килген соонда оолағас па иҷезін тіпче, ниме, ирің пар тіп. Иҷезі тарыныбысса, анаң оолах сығар алнында иркін хыринда турып, анаң тіпче: «Пірее кирек полза, ах тас алыпты хығырчазың, — тіпче, — синің ирің полар», — тіп. Иди ачығ чоохтанып, анаң тизіг халча. Аның соонда тізең, ах тас сурапча: «Хайда кирекнең мині хығырдың?» — тіп. Ну, анда идӧк киліс парча, ах тас алып тарыныбысча, ол тіпче: «Син пілгенде, ноға мині хығырдың?» Анаң чӧре халча. Пу Ай Салғы тимненіп, анаң ипчі аларға пар сыхча. Ол Тимір ханның чирінде читче, анда иҷезі чоохтаан чіли, Тибін Арығ айахтығ, астығ-суғлығ сых сыхча. Ол аны кӧр сал, хынмин сыхча. Полған таныбас ирлерге иди удурлапча тіп, анаң андар пар сыхча. Ол Алтын Тананы аларға тіп. Анда даа Тибін Арығ ачырған парысча, уйат парысча, анаң, ниме, харғапча Ай Салғыны. Айланмазын тіп. Пу кизек ікі вариантта учурапча. А пу Алтын Хастоо, Кӱміс Хастооның чирі, пу Пётр Васильевичтің вариантында кӧмес пасха пирілче. Анда чоохталча ікі сыннаңар, пірсі алтын сын, пірсі кӱміс сын. Ол сыннарның алтында ол ікі алып харындас чуртапча. Анда идӧк пу алтын паза кӱміс талай суғлар пірікче. Ол талай пірікчеткен чирде пу Алтын Тананың ибі турча. Кӧбіргеннең аны тартыпса, анаң ол иб чарға килче. Анда даа кірчелер ол ибзер. А Анна Васильевнаның вариантында пу пір сын полча. Пір сари алтын, пір сари кӱмӱс. Анда ікі суғ ахча, алтын талай паза кӱмӱс талай, ікі сала чіли. И ол талайларның хастында чуртапчалар пу алтын хастооның паза кӱмӱс хастооның чоны. Алтын тананың ибі ідӧк суғда турча. Аны ікі саринаң тартарға чарир. Пір саринаң кӱмӱс хастооның саринзар тартылча, ікінҷі кӧбіргізі ол алтын хастооның саринзар тартылча. Аны ол прай кӧрче. Пётр Васильевич Курбижековтың вариантында чолда парчатса, Ай Салғы Кӱн Салғыға тоғасча. Ол анда позын чазырыбысча. Кӱн Салғы ипчізінең Хыйан Арығнаң чирі суунзар парча, кӧп мал сӱр парча, кӧп чон сӱр парча. Анда пу Кӱн Салғы чоохтапча. Позының харындазы, абазы, хосто, Худай хосхан, Худай хосхан Тибін Арығда албин алтын тананы аларға парыбысхан. Алтын тананы ал сыхса, пу ағаа кӧп аның соонҷа чӧрерге кирек полар. Но ол килче, ағаа пу алтын тананы кӱснең абазына аларға кирек полчатханнар. Пу Анна Васильевнаның вариантында пу кизек учурап чох. Мында кем ирт парған соонда, Ай Салғы махтанча: хайдағ даа кӱлкі ползаң, Кӱн Салғы, мині сизінмезің тіп, мині пілбедің, сизінмедің тіп. Сынында тізең, Кӱн Салғы аны прай сизін салған, аннаңар ол ӱнетін чоохтапча кемге, ипчізіне, Ай Салғыдаңар. Мындох піс кӧрчебіс, Ай Салғы алып, ол кӧмес кӧдірілче паза, изеннер, паза ырах сағыстығ нимес кізі полчатханы. А мында хаҷан ол ікі харындастың чиріне читсе, ол улуғларына алтын хастозы кірче. Анда кірзе, ол чоохтапча: туңмазы Кӱн Салғы пар, паза нигіҷізі Хыйан Арығ пар. А Кӱн Салғынаңар сабланыс ырах тарапча, тылаас парча улуғ. Аннаңар алтын хасто Кӱн Салғыдаң хорғып, Ай Салғыға позының туңмазын пирер полысча. Анаң анда ол аны арағы ысчалар, той идібісчелер. Пу алтын тананың сурбинчалар, чарытча, чарытпинча. Ай Салғы, алтын хасто тіпче: мин оларны кічігдең сығара ӧскіргем, аннаңар олар минің чооғымны истерге киректер. Кемге пирзем, ағаа парарға киректер. А пу Анна Васильевнаның вариантында анда Ай Салғы позынаңар чоохтапча, ол туңмазын Кӱн Салғыны адабинча. Мында алтын хасто позы тимде ағаа пирібізерге. Аннаңар ол сірер осхас чахсыларға пирбезе, кемге пирер тіп, ниме, чарыдыбысча. А позының ипчізін ысча алтын таназар, чоохтирға, тойы полча, аны ирге пирчеткеннер. Алтын тана хынминча, анаң ікінҷізін алтын хасто парча. Алтын хастоны алтын тана туңмазы сығара тастабысча ибізінең. Парбасын тіп. Ол анда позының хосханы алып холатай пар тіпче. Аннаңар ол ағаа ла парар полча. Худай хосханына. Анаң андар анда улуғ чаа пар сыхча. Пётр Васильевич Курбижековтың вариантында мында кӧмес хысхаҷах пиріл парған. Ай Салғы алтын тананаң хада тудысча. Ол туста алтын хостонаң кӱмӱс хосто ікі харындас тудыс сыхчалар. Кӱмӱс хосто абазын ӧдірібісче, анда даа ах тас алып килче Ай Салғыға полызарға. Кӱмӱс хосто ах тас алып та идӧк ӧдірібісче. Ол туста Кӱн Салғы читче. Анаң олар иккелең Кӱн Салғанаң тудыс сыхчалар. А Ай Салға Алтын Танаға чиңдір салча, Алтын Тана аны ӧдір, позы чіде халча, адын алтын парыбысча. Пірдеезі аны кӧрбинче, хайда чіт парыбысхан. Че пабазын кӧріп, анаң позының орнына тибін арығ, пабазының орнына анда Сайзаң кізіні хан пиг итче. Тимірчі Сайзаңны Тимірчі хан тіп адап салчалар, ол анда хан пиг полып халча. А парар алнында Ай Салға чонына чахығ ӱлгӱ пирче. Чооғы испезер, испезер, тіпче Тимірчі ханнаң. Ах пор ат килер, тіпче, Ай Салға килер, тіпче, и чооғы испеен кізінің чарғызын идер. Иди хорғыт салча. Анаң олар чолға парыбысчалар. Тибін арығ ах хасха хубулып учух парча, а кем аттығ чӱгӱрче. Анна Васильевнаның вариантында анда Тимір хан улуғ частығ, че ол Ай Салға килзе, ағаа хызын ӧрін пирібісче, анда олар той идібісчелер. Той соонда Ай Салға ибзінзер нанминча, анда чуртапча, чылазыра. Анаң Тибін арығ аны хадар полбин чоохтапча. Ну, хайди, тіпче, ниме, нанминчазың. Пу ипчіңнің чирінде чуртапчазың. Анда даа Ай Салға тіпче. Син, тіпче, пабаңның чалғыс хызызың, тіпче, хайди син парыбызың, тіпче. Минің ибімде туңмам Кӱн Салға пар, тіпче. Ибім, ну, ибім, чуртым эн тур полбас. Ну, соонаң ол чаратча нанарға. Анаң кем иҷе-пабазынзар парча, сурапча, чаратчалар ба, чаратпинчалар ба оларға нанарға. Анда даа олар аны ызыпчалар, олар идӧк нан сыхчалар. Мында Тибін арығ идӧк ах хасха хубулып ибзінзер учухча. Ну, кем Ай Салғаның соонҷа учухча. Анда читселер, кӧк пор ат чоғыл, Кӱн Салға ам даа читкелек, айланғалах. Аннаңар олар той итпин анда чуртап сыхчалар, Кӱн Салғаны сахтап. Нинҷе-де тус, нинҷе-де чыл пазынаң ат тігірте искілче, чир чайхал сыхча, алып сағбазы чағдап сыхча. Анда Пётр Васильевичтің вариантында ат читсе, ол чичпе тӧзінде турыбысча, и пірдее алып ибге кірбинче. Анда даа Хыйан арығнаң Ай Салға сығып кӧрчелер. Кӧрзелер, Кӱн Салға килген, уғаа чудап парған, изірік кізі чіли, атты пілбесте одырча. Олар аны киріп, анаң одыртып, постары азырапчалар. Ол позы чіп полбинча, ахсына пирзе, анда даа чіпче, а пирбинзе, пирбезе, ол идӧк одырча чібин. Пу Анна Васильевнаның вариантында ол идӧк пирілче, че мында Хыйан арығ ипчізі аны кӧрче. Ол аны ибзінзер киріп, азырапча, анаң соонаң Ай Салға кірче. Мында Кӱн Салға кӧмес позына сағызына кіріп, кӱзін алынза чоохтапча, пу Алтын Тананы ағылғам тіп. И позының ізібінең чӱстік, алтын чӱстікті сығарып тастапса, Алтын Тана тура тӱсче. Анда олар той итчелер. Пётр Васильевичтің анда той полча пу Алтын Тананың паза Тибін арығдаң. Ну, Ай Салғаның алған ипчілерінең. Пір саңай. А Анна Васильевнаның анда пу той толдыразын кӧзіт парған. Мында пір саңай ӱс той полча. Кӱн Салға позының ипчізін Тибін арығды алча. Олох туста Ай Салға ікі ипчіні алча. Аннаңар пу Анна Васильевнаның вариантында кӧзіділче, иң пастап анда сас ӧрчелер Хыйан арығға, ол кем пурнада килген. Хыйан арығға састы ӧріпчелер, анаң анда кибір хоостыра ол пу пылаттар таратча андағы ипчілерге. Идӧк оларға мунчах таратча. Анда, ну, пу хызылларның той кибір хоостыра анда мунчах тастирға кирек. Ол мында парох. А аның соонда тізең пу кемнің, Кибен арығның сазын чочыпчалар. А ӱзінҷізінде Кибен арығ ол позының абызы Алтын Тананың сазын, ну, чочыпча, анда ниме, ағаа тулуңнар ӱрчелер. А пу той соонда Ай Салғы хан пик пол чӧрче, а Кӱн Салғы ол іске кір парып, анда кӱлетіпче. Ибізінзер айланмин. Аннаңар Ай Салғы кӧбізін позының Алтын Тана ипчізін тіп алча, а кем Кибен арығда арам пол сыхча. Аннаңар Кибен арығ пір хати Ай Салғыны тудып алып, позынзар алып хығырча. Анда алып чоохтапча, ну, Алтын Тананы харынып килген полар тіпче. Хайди дее табырах, ну, харынып парған. Піс, тіпче, ікӧлең 6-7 чыл чуртаабыс, тіпче, мин ам даа пала тапхалахпын. А сірер ікінҷі чылы чуртапчазар, ол азах хар чӧрче. Ол аны иди чоохтаан соонда Ай Салғы чиглен сыхча, сынап таа сағынча, хайди иди. Аннаңар тобырчых хамҷызын алып, ол парча Алтын Таназар. Анда кӧрзе, сынап таа Алтын Тана, ну, позында чӧрче, айлығ-кӱнніг, тӱрчедең ол, ниме, ну, ай кӧрінерге кирек. Аннаңар Ай Салғы аны тобырчых хамҷынаң сух сыхча. А Алтын Тана удурлас полбинча. Ол аны иртеннең иирге читіре соғып, соғып, анаң, ниме, саңай сух салып, пӱлісті прай пу орғандағы тӱзегін тасхар тастапча, позы Кибен арығ ипчізінзер парып, анда ӱзӱрік чадыпча. Алтын Тана аның соонда харазын кӧрініпче, ай маңыс оолғыс пала тапча. Ол паланы ол Кӱн Салғызар апарча. А Кӱн Салғы паза Хыйан арығ узупчалар, пірдее нимес пілбин. Ол пічік пазыпча. Анда ай Кӱн Салғыға тіпче, Худай хоспааннаң сығара Ай Салғы абаңнаң чуртап полбадым. Аннаңар ниме парчам. Пу паланы, ну, син чу полған ӱчӱн артысчам, ӧскіріп алза, сағаа чӱлек полар, тайах полар. Мині сӱріспе, минің соомҷа чӧрбе, пазыпча, паза сых парыпча. А пу кизек Анна Васильевнаның идӧк прай пиріл парған. А аның соонда Пётр Васильевичтің анда Кӱн Салғы усхунза, ол паланы кӧр салча, ол паланы кӧр салча, аның ипчізіне тартча. Мин улуғ алып кізіні тус хайди илектедің, тіпче. Но позыңның тоғырыңны пілбин, прай азайғып пітідің. Аның ӱчӱн ол тобырчых хамҷыны алып, аның ипчізін Хыйан арығда матап чыртча. Анда чыртырған аразында ол чоохтапча, тохтат, тіпче, пічік пар, пічікті хығырарға кирек. Анаң ол пічікті хығырып, Кӱн Салғы піл салча, ниме полғанын. Анна Васильевнаның вариантында пу кизек, ниме, пасха оңдайлап пирілген. Мында пу кӧп, хайди, диалог пар. Кӱн Салғынаң Хыйан арығ чоохтасчалар. Аннаңар Кӱн Салғы Хыйан арығды сохпинча, ол, ниме, анзы азынада чоохтап пирче, ниме полғаннаңар кичеегі кӱнде. Кӱн Салғы тіпче, ноға мині усхутпазың, тіпче. А пынызы сағынча, усхутысхан полза, олар ікӧлең тудызыбызарҷыхтар. Анда оомах, ниме, хорғыстығ ниме поларҷых. Аннаңар ол аны усхурбаан, а піди чойланыбысхан. А усхут полбаам тіп. А аның соонда Кӱн Салғы абазынзар парча. Анда олар исік аспин сыхчалар. Ну, ол исікті ходырыбысча, анаң абазын паза нигізін хамҷынаң матап сохча. Аны соххан соонда ол абазын інек хадыртырға ызыбысча. чонына чахапча, аны аалзар кирбезіннер, аалзар кірзе, ураа ағастығ, ниме, сығара сӱрзіннер. А негізін Тибен арығына кізілерге, ниме, суғ тастырча. А позы тізең пу алтын тананы тілирге парыбысча. Ипчізіне чахапча пу оолағасты, ниме, ӧскіріп алзын. Позының соонҷа чӧрбезін, хат аларға итсе, хайда ханның игде хыс пар, аны чоохтап пирзін. А Анна Васильевнаның вариантында ол идӧк пиріл парча. Мында идӧк ол позының абазын, негізін маттап чырча. А паза чӧріпче. Анаң андар ол ханнаң ханға чӧрче, алтын тана негізін сурап, анда кізілер аны пірдее чоохтас пілбинчелер. Ну, ханнаң сынға читсе, ол пу Пётр Васильевичтің вариантында ол іріңніг тасха хубул парыбысча, позының адын хара пора атха хубулдырыбысча. И иди ол, ниме, парып, анда пір хуғатха тоғас парча. Ол хуғат сип, ну, ниме, хас чӧрче, узупнаң. А мында ол анымаң тоғас парғанда, аның сибін, ниме, палас сыхча чирге. Пу хуғат тіпче, минің, тіпче, ханым пір хысхан ағ параң, анда чарға пирер ол сағаа. Олар анаң иккелең чарға парчалар. А Анна Васильевнаның анда ол позының адын тизік идіпче, а позы ах сур апсах полыпча. Ол иди пу ӧрекінге тоғасча, идӧк аның сибін чіпче, анаң, ниме, парча чарға. А хан хыс, пу ікі вариант тӧӧй прай хозыл парған. Пу хан хыстың туңмазы пар, Хан Хылыс, ол туңмазы. Ол кӱстің пиҷезіне сыдабинча, аннаңар хан хыс ағаа ӱлгӱ пирбин, позы хан пиг полча. Олар удаа иккелең тартызып, ниме, чааласчалар. И полған на сай пу Хан Хылыс, ниме, утыр салча. А мында килзе, ол идӧк хан хыстың ибізінде кірзелер, ол анда чатча кӧп тӧзегінде, ыстанын, ниме, чарым пудына сур салған. И ӱс хыс анда піттіпчелер, аның пазын да піт тутчалар, ыстанын да піт тутчалар, и ӱс хыс аның табын, ну, тарбахтапчалар. А иди ол, ниме, кӱн иртірче. Анда иккелең кірзелер, анаң оларны чарғызын пирче. Но ол тіпче, ниме, син, тіпче, ир кізізің, аннаңар чиис хайда даа табарзың. А пу ипчі кізі, тіпче, аның, ниме, иреелін тапхан чиизін пыласпа. Аның соонда ол, тіпче, сӱмекчілеріне, тіпче, пу иріңніг тасты адай аяғына чиис пиріп азыраңар. Ну, ай солғы, кӱн солғы чиксінмин, ол аяхтаң чиис чіп одырча. Ол туста, тізең, алып ир кізі кірче, ол тарынып, анаң, ниме, ол аяхты сығара тепче, и прай, ниме, позының пиҷезі хан хыстың ӱстӱне пӱрге тепче. А кемні, ол иріңніг тасты сығарып парысча. Позының ибінзер кирче. Анаң анда ол аны таныпчатханда, кӱн солғы позының сын, ниме, омазына киріпче. Анаң олар анда иккелең чоохтасчалар, кем кем полчатхан. А Анна Васильевнаның анда пу идӧк парча, ол идӧк анда апчахха чӧлін салған. Аны хысхан азырабинча, пу чиит оол алып, аны позынзар апарча, анда анаң олар чоохтасчалар. Но пу Хан Хылыс чоохтап пирче, хайдағ аның пу ниме парчатханын. Анда сурынча ағаа полыс пирерге. А кӱн солғы, тіпче, ниме, негізін, ну, негізін тілепче. А пу кемнің ипчізі, прай ниме пілче. И ол анаң чоохтап пирче. Сірер, тіпче, ам ла тоғазып, ам чарылыс пардыр, паза, тіпче. Кӱнзолға анда маттап ачырған сыхса, ире сурын сыхча, пазох, тіпче, чоохта, хайда ол кӧрер. Пётр Васильевичтің вариантында ол анда прай чоохтап пирче, мының мындар ниме поларынаңар. Кӱнзолғаның чолын прай чоохтапча. Анда Бурхан чарых хыс. Ол чоохтапча, пу, анда той полар, улуғ той, Оттых ханның чирінде. Анда парза, ол кемнің Худай хосханы Алып Хулатайнаң тоғазар. Алып Хулатайнаң тоғасхан соонда, тіпче, анда кӧрерзің, тіпче, анда тут полбазың, тіпче, соонаң ахсын полар, ол ахсынзар алтын тана парыбызар. Ол ахсында ол ниме, тас, хыс сомы тас полар. Анда, тіпче, пу аның марғызы полар. Ол тасты кӧдір азыра тастирға кирек. Азыра тастап полбаза, Кӱнзолға позы ниме пол парар. Тас сомы, ир сомы тас пол парар. Аны иссе, Кӱнзолғаның хатхырча, ол кӱстіг алып, аннаңар позына ізенче, пу ниме иртір, марғызын ирт парыбызар. Анаң ол аным чоохтазып парыбысча. А кемнің, Анна Васильевнаның анда пу Алтын Хылыстың ипчізі чоохтапча, пу марғы полар кӧк ханда. Аның хызы Кӧгіл Арығ. Анда ол идӧк учурир Алып Хулатайға. Алып Хулатайды ол тутса, анаң ол, ниме, алтын тананы кӧрер. Алтын тананы тут полбаза, анда даа хатап килерге кирек. И анаң андархызын пу Хан Чачых пазох чоохтап пирер полча. Аннаңар пу Анна Васильевнаның вариантында ол идӧк парча кӧк ханзар, анда ол позының омазын алыстырбинча, позы хайди кӱн салға пар, идӧк парча. А Пётр Васильевичтің вариантында ол пазох іріңніг тас полып, анда, ниме, ханзар кірче. Харат ханзар. Аннаңар анда ол іріңніг тас полып кірзе, алыптарны изеннесе, пірдее алып ағаа нандырбинча, пірдее алып ағаа изен пирбинче. Анда ол позының чеенін Алтын Сусты кӧрче. Алтын Сус анда чоохтапча. Пірее алып кӧрген ме, кӧрбеен ме аның абазын Кӱн Арығда. Ол иди сурза, пір алып, ну, Алып Хулатай тапсапча, чоохтапча. А мин, тіпче, искем, тіпче, кӧк пора ат чирі пирче, алтын тананы таппин ирееленче. Ну, кӱн салға таа идӧк чирі пир чӧрче, алтын тананы таппин ирееленче. Иди чоохтанза, анаң пу іріңніг тас тур киліп, анаң сурапча, а син, тіпче, хайда кӧргезің, тіпче, кӱн салғаны ирееленгенін. Анаң пастыр киліп, ол аны, ниме, тӱкӱріпче чаба. Иди иткен соонда Хулатай тарт парып, анаң олар тудыс пастабысчалар. А Анна Васильевнаның вариантында пу кӧк хан сурапча анаң, хайдағ чирдең, хайдағ суғдаң килген алыпсың тіп. Кӱн салға позының прай чоохтап пирзе, анда алып тапсапча. Вот, тіпче, пу кемні Худай хоспаан алтын тананы, Худай чіли хосхан Ай Салға абазына Кӱн Салға син полдың ма тіп. Ам аны, ну, тизібіскен, аны таппин чӧрчезің тіп. Идӧк, ниме, асхайлабысча. Анда даа кем, Кӱн Салға пастыр киліп, аны нахтап парыбысча. Анда олар идӧк тудыс ит сыхчалар. Соонаң олар тудызып, тудызып, кем, Алып Хулатай сыдабин сыхча. Пётр Васильевичтің вариантында Алып Хулатай чоохтапча, чир ибіре чӧргенде, ну, позын алып ох, кӱстіг алып ох санаам тіпче. Ну, синдіг алыптың холына кіргенде ам на пілдім тіпче. Ну, кӱстіг алып хайдағ полча. Кем, Кӱн Солға аны хаап, ниме, ӧдіріпче. А ол туста Алтын Соос позының іҷезінең Алтын Тананың чоохтасчатханын ис халча. Алтын Тана тіпче, аны сӱріспезіннер паза. Ол паза оларға кӧрінмес, паза тоғаспас тіп, анаң чіде халча. Кӱн Солға тарых парча, анаң парарға ит сыхса, позының чееніне тіпче, пу хысты алып парзын тіп. Ибзінің чуртынзар алдыра. Анда хан пик полып чуртазын тіп. А Анна Васильевнаның вариантында анда идӧк ол Холотай позы сыдабин сыхча. Анда ол, ниме, хумартхы чооғын чоохтапча. Пу чатчатхан чирінде, ну, чахсы, ну, чадырған парған чирімнең, ниме, чарылчам тіп, анда иди чоохтапча. Аны тастаан соонда Холотайның ады, ах хула ат позы пастыр килче Кӱн Солғаға. Анаң сурынча, аны ӧдірібіссін тіп. А хаҷан Кӱн Солға аның мойнын кизе сапса, ол ӧл парза, анда чоохталча: изі-пу чох Холотайдың табызы ырын ырлап, кӧгін кӧглеп, хуруғ сӱнезі ат сӱнезіне алтанып, чир ӱстӱн ибіре чӱгӱртіп парыбысхан. Ну, мындағ, ниме, хынығ этнографический момент мында кӧрерге чарир Анна Васильевнаның вариантында. Аның соонда Анна Васильевна чоохтапча, пу Алтын Чӱс, ол позының хастазынзар кірче, Кӧк ханзар. Анда олар той итчелер, той соонда ол Кӧгіл Арығнаң хада ибі чуртынзар нанып парыбысча. А кем, Кӱн Солға Ах Сынны тілеп парыбысча. Ах Сынға читсе, чир пӧзік Ах Сын, анда, ниме, пірдее от пірдее сарғалбинча, от пірдее ӧңминче. Андағ, ниме, тіріг, сіліг чир. Анда ол кӧр тапча ағыл кӧгіл тигі тасхыллар аразында андағ кічіҷек чир. Ол чирде Алтын Тана турча, адынаң хада, чарымазынҷа, ниме, тасха айлан парған. Анда олар ікі ады кӧзінең уча полчалар. Олар Кӱн Солғаны кӧріп, анаң тіпче, ниме, аны артыс саларға, чарабас чирде чат халарзың. А Кӱн Солға анда аны, ол марғаны ирт сыхча. Ӱс хати кӧдірче, ӱзінҷізінде ол кӧдіріп, азыра тастапча. Аның соонда аның сағызы тайып алып, ол, ниме, сағызын чідіріпче. Паза ла пілінзе, аны кем, ниме, чізе Алтын Тана, ниме, тіріп, чӧлеп турча. Кӱн Солға аны пілгенде хыйа сегіріпче, анаң анда олар хатап изеннес, ниме, тоғасчалар. Алтын Тана тіпче, ам пірдее синің абаңнаң чарылыспассым тіпче, Худай чіли хостың, чайаан чіли чайабыстың. Ам сохса даа, хахса даа, пірдее чирзер пар полбассым. Аның соонда ол Кӱн Солғаның чирі суунзар чӧріпче. А Кӱн Солға тізең, пу алтын ханнығ хылыстың чирінзер пар сыхча. Анна Васильевнаның вариантында мында Кӱн Солға ідӧк килзе, Алтын Тана чарымазынҷа тасха айлан пари. Ол ідӧк аны тіпче, ниме, чағын чӧрбезін тіпче, ідӧк тасха айлан парды. А Кӱн Солға аны испинче, ол адына тӱзе халча, аның пу аты, а мында Алтын Тана ат ӱстӱнде одырча. Аннаңар адынаң хада олар тасха айланчалар. А Кӱн Солға ат, ол атты кӧдір сыхча. Ікі хати кӧдір, ікі хати кӧдір полбинча, ӱзінҷізі халғанҷызын халғанда, аның ады Кӧк Пор ат, ниме, тіпче, айлан пер тіпче. И ниме, айланғанза, ол ағаа кӱзін пиріпче. Ну, пырғырыпча. Анда сілегілер прай анда, ниме, ахсына кір парча. И кӱн салға хатап тӧріп, хатап ӧт парча. Кӱзі хозыл парча. Ол ӱзінҷізін, ниме, ол атты, пу тас сом атты кӧдір, ниме, пазынаң азыра тастапча. Ол идӧк анда сағызын чідіріпче, анаң пілінзе, аны кем, Алтын Тана чӧлепче. А та Алтын Тана хорыхча, кӱн салға аңдарыл парзох, тыны сых парар тіп, аннаңар олар адынаң хада аны ікі саринаң чӧлепчелер. А соонаң тізең, олар пазох изен-минді ирткен соонда чолға ікӧлең сығыбысчалар. Аның алнында Кӧк Пора ады Кӱн салғанаң сурапча, позының кӱзін нандыра пир тіп. Анаң Кӱн салға тіпче, а хайди пирем тіпче. Анаң ат тіпче, минің ахсыма, тіпче, ӱс хати тӱкӱр тіпче. Ол ӱс хати тӱкӱріпче, и, ниме, кӱзі нандыра килче атха. Анда чоллама парчатса, кем, Кӱн салға хынығ хылыссар чол тудыбысча. А кем, Алтын Тана анаң андар чалғызаан парысча. Хынығ хылыссар читсе, мында ханның сынында улуғ чаа парча. Кем, пиҷезінең ол хысханнаң тудыс парча. Ол ағаа пазох одырт салған, хысхан ағаа одыра мініп, тілін хысча, сӧзін сурапча. Паза ағаа кірер бе, кірбес пе тіп. Кӱн салға аны кӧр салып, киліп, анаң олар хысханнаң хада тудыс сыхчалар. Пётр Васильевичтің вариантында хынығ хылыс олар тудысчатхан аразында алзар ин парыпча, анда хан пиг полып чуртап сыхча. Пу хысханның кӱзі читпин сыхса, ол туңмазын хынығ хылысты хығырча полызығға. Анзы сых килзе, анаң ағаа чоохтапча. Ниме, ну, сағынғазың, ну, пу сағаа, ну, синҷе, синің кӱстіг алып тоғаспас тіп сағынғазың, аннаңар иди, ниме, иртінгезің тіп. Ол позының полар честізіне полысча. А кем, тізең, аны ӧдірбинче, тілін хысча, позына ирге парар ба тіп сурап сыхча. А пу хан хыс хынминча, анда даа Кӱн салға аны, ниме, кис сыхча хылыснаң. Хуяғын мында азып, анаң, ниме, кӧксін прай кизіп, кизіп парча. Пу ит ағырин сыдабин, анаң хысхан, ниме, інебісче парарға. Інебіскен соонда пазох аны, ниме, имнебісчелер, анаң олар ӱзелең аалға ин парыбысчалар. Анна Васильевнаның вариантында анда идӧк олар тудысчалар, хысхан одырт салча, анаң ол кем, Кӱн салға тілін хысча. Мында, тізең, ол пірдее хынминча ирге парарға. Аннаңар мында кӧзітче, хайди Кӱн салға аның прай пу кӧксін, харнын прай кизібісче. Иди дее хынминчаза, ол аның ӧкпе-чӱрегін ходыр сығара тарт килче. Анда даа ол, ниме, хынмин сыхча. Ол туста ол аның пу, ниме, хайди чоохтирға, пу тынҷың, не, пу, ниме, трахея, пу холғазын тарт сыхча. Анда даа ол чадып, чыдып, ниме, сыпыхтап чоохтапча парар тіп. Аның соонда ла кем аны тохтадыбысча иреелирге, анаң прай имнеп, томнабысча. Ол имнеліп, томналып парған соонда хысхан чадып сағынча. Сынап ол аны иди иткен ме, ну, иреелеп кискен, прай ӧкпе нимезін сығарған. Алай ол ағаа, ниме, иди кӧрін парған, то есть почудилось. Анаң ол пірдее піл полбинча. Піди сағынза, ниме, андағ тӧӧй, ну, ағаа харахха кӧрінминче кӧдірче. Но олох туста аның иді прай ағырча. Аннаңар ол чадып сағынча, хатап тудызарға алай тудыспасха. Анаң сағынып, сағынып, анаң тудыспасха чарытча. Аның соонда ол турча, олар анаң ӱзӧлең аалзар ин сыхчалар. Анда улуғ той пол сыхча. Анна Васильевна вариантында хысхан позының ибзінде той полчатса одырча. Соонаң той ирткен соонда, кӱн салға ибзінзер тимненіпсе, ол пу хынығ хыластаң сурапча, пиҷезін позына позыдыр, позытпас. Хынығ хылас позының ипчізін Ханчачахты ызыбысча. Ханчачах киліп, анда хысханға тіпче, ниме. Вот, кем кӱн салға ибзінзер парарға итче, аннаңар хадах апарарға хығырча. Хысхан мында позының пірдее ниме албинча, кӧп перина, кӧп частых алыбысча, ол нимелерді алып сыхча. Олар иккелең анда пар сыхчалар. Мында ол, ниме, чазағ чӱгӱрче хысхан. Аннаңар олар чазағ чӱгӱр, пірее хонар чирде анда кӧп перина, кӧп частых тимде, анда, ниме, анаң андар чол сыхчалар. А Пётр Васильевичтің вариантында ол кӱн салға хысханны, ниме, идібісче, чӱстӱк идібісче. И чӱстӱк идіп ол аны апарыбысча позының хада. А мында читселер, кӧрзелер, кӧрзе, Ай Салға абазы одағ идіп, одағда чуртапча. А ниик іҷезі Тибін Арығ анда 50 кӱнніг коромыслолығ чӧрче, кізілерге суғ тазып. Ол аны кӧрче, анаң сағынча, хайди тіпче, ниме, тарынғам атып, хомайох иттірбин оларны. Анаң ибзінзер килзе, позының оолғын, Ай Салғаның оолғын Алтын Сусха тіпче, пабаңны хығыр тіп. А позы сығып, ниме, Тибін Арығды хығырча. А Тибін Арығ анда килче. Анаң ол аны хуҷахтапча, тіпче, ам паза тіпче, суғ тазып тіпче, ниме, пістің хада чуртирзың. А кем Алтын Тана хости турча. Аннаңар олар чарыс салчалар. А кемнің, Анна Васильевнаның вариантында анда Тибін Арығды хығырарға Хыйын Арығ парча, абазы. Ол анда аны хығырт килче. И анда олар анаң килген соонда той итчелер Алтын Сустың пу ағылған хызының хада той полча. Той соонда пу Ай Салғаның Кӱн Салға ам пу чурттың улуғлары пол, анда, ниме, кӱлетіпчелер. Паза аттарын олар салчалар, постарының хойыхтарын сундухтарға сухлап салчалар. А Ай Салғаның оолғы Алтын Сус, ол, ниме, ханпик полча, мал, ну, хадарған малдың ээзі и халых чонның пигі полып чуртап халча. А пу алыптығ нымахтар тоозылчалар, пу олардың чаа чох чахсы чуртазының. Аннаңар пу ікі вариантты кӧрзе, сынап та олар постарының сюжеттерінің пір тӧӧй полза, анда оларның кӧмес пу попталарында детальлер, ну, пасхалалчалар. Анна Васильевна хайда-да интервьюда чоохтаан полған Пётр Васильевичтің, ниме, алыптығ нымахтарын испеен тіп. Аның позының алыптығ нымахтары пар тіп. А піди чуртастарын кӧрзе, андағ даа полар. Анна Васильевна ол 18 частығ полғанда, ол пірее, ну, 1933 чылны полған полар. Алай 31 чыл. Ташкентсер парыбысхан чуртирға, тоғынарға. Ол анда полған соонда, соонаң айланған Хызылчарзар. Ол Хызылчарда тоғын сыххан. А пу позының чирінзер ылдыра, наа аалзар, ол чаа соонда айланған. 46 чылларда полар. Анда ол чуртаан, анаң соонаң тізең Ағбанзар килібіскен чуртирға. пу дом ветерановта чуртаан. А аннаңар піди кӧрзе, оларға Пётр Васильевичнең хада пірге, ну, ӱр чуртирға киліспеен, ну, пір турада, хорча. Аннаңар мин сағынчам, олар пу алыптығ нымахты искеннер пасха кізілердең. Ну, кемнең искен, анзын ниме, чоохтабаан, пазылбаан халған. Аннаңар мында кӧрерге чарир именно варианттар, версиялар нимес, версиялар полза, пу алыптығ нымахтар най тың ырах пасха поларҷых. А мында піс варианттарды кӧрчебіс. Паза Пётр Васильевич позының алыптығ нымағында ай салғаны уғаа тың, ниме, хылығы хайдағ полчатханын маттап чарых кӧзіт салған. Ол пір саринаң махтанҷых, кӧдірілҷік, но идӧк ол позын артых сананча. Аннаңар ол даа махтанып сарнапча, ниме, позының, ниме, кӱн салғаннаң сыбыра тиңнестірче. И позын ол кӱн салғаннаң артых тіп, ниме, тахпахтарында, ниме, кӧзітче. Аннаңар мында аның «Алтын танаға худулов» кӧрзе дее пілдістіг. Ол анда позын идӧк, ниме, артых кӧзітче. Кӱн салғаннаң даа артых. А сынында тізең, ол, ниме, андағ нимес. Аннаңар хаҷан ол кӱн салғаға тың иде сохтырғанда, ол аның чӱрегіне пу най сип парған. Хаҷан палазы Алтын Сус аны аалзар нандыра хығыртығы парза, ол пірдее, ниме, килерге хынминча, кӱн салғаннаң хорых, кӱн салға пазох суғар, пазох хағар тіп, ол, ниме, тисче, тайғазар алдыра. Анаң Алтын Сус аны сӱрізіп, адын, ниме, айландырча. Аның соонда ла ол килче аалзар. Мында даа килзе, ол пазох ла, ниме, тың хорыхча кӱн салғадаң. Идӧк мында Тибін Арығ чарыда кӧзіділ парған. Тибін Арығ ол пір саринаң, ниме, пастап ол аны кӧзітче, ниме, ну, чахсы кӧзітче. Аннаңар ол мында чоохтапчаң полар, аның иҷе-пабазы кир парғаннар, паза хан полбинчатханнар. А ол азынада пілче, Ай Салғы аның Худай хосханы, аннаңар ол аны тіле тура алтын айах, кӱмӱс айах, чиис азых тимнеп удурлирға сыхча. А хаҷан анзы аны албин хыйа пар сыхса, ол аны, ниме, харғапча. Ікінҷізін анда кем Ай Салғы айланза, ол анда кірзе, Ай Салғы, ниме, сурапча: «Син, тіпче, ниме, парып, алтын тананы ноға албадың?» Анаң Ай Салғы анда, ниме, позын позын маңат кӧзідер ӱчӱн пу алтын тананы, тіпче, арғы чирде 60 ирліг, тігі чирде 70 ирліг алтын тана кирек пе тіп, иди, ну, чоохтапча. Аннаңар албаан полча алтын тананы. Ну, сынында піс пілчебіс, ол алтын танаға кӱзі читпеен, аннаңар ал полбаан. А пу нимелер, кем, Анна Васильевнаның вариантында чоғыл. Анна Васильевнаның вариантында мындағ нимелер, ниме, хайди, сглажено, наверное, тың на чахсы, тың на оларға, ниме, хайығ ниме итпинче. Аннаңар пу удаа учурапчатхан сӧклес пар, пу алып хыстарны анда ирсек хуртух тіп, ниме, чоохтапчалар. Пу Пётр Васильевичтің вариантында иди айланчалар пу алтын тананы, анаң пу хысханны идӧк адапча Кӱн Салғы. Идӧк адапчалар пу Хайын Арығды. Ну, ол, ниме, иң, хайди, ну, ипчі чонны иң, ниме, хомайлапчатхан сӧс. А Анна Васильевнаның анда прай ол тустарда анда курба ирсік, курба хуртығ. То есть, ниме, пасха оңдайнаң ол сӧкленіс иділ парған. Ну, ол идӧк, ниме, хомай теені полча. Ну, андағ, ниме, хайди чоохтирға, хатығ нимес. Пётр Васильевичтің вариантында чіли. Так, ну, мында идӧк чоохтирға кирек, пу Анна Васильевна паза Пётр Васильевичтің поэтический тілін кӧрзе, ол уғаа пай, хай пірее тустарда олар пірге тӧӧй парча. Ну, мында пу ол саринда чуртапчатхан хайҷыларның постарының, ниме, школалары парыннар, ол кӧзіділчелер. Олар удур-тӧдір истізіп, аннаңар оларның постарының поэтический троптар, клишелер прай пірее туста тӧӧй полҷаң. Аннаңар пу алыптығ нымахта анда удаа учурапча, хаҷан пу аттың чӱгӱрізін кӧзітчетсе, алай ба алыптарның тудысчатхан кӧзітчетсе, анда пір-пірге тӧӧй учурапча. Но ол ох туста Анна Васильевнаның анда портретный характеристикалар, ниме, кӧп учурапча. Ол анда удаа піди толдыразынаң чоохтапча алыптың анда тастындағы кӧрімін. Пётр Васильевичтің анзы чоғыл. Но мин сағынчам, мында кирек полар нименең палғалыстығ. Пу ол аны самозапись иткен. То есть позының холынаң пасхан, аннаңар ол анда хысхарыдып турған полар. Пу самозаписьті пасха аның пазылған алыптығ нымахтарнаң тиңнестірзе, мин сағынчам, сығыс килер, хайдағ тустарда ол хайдағ чирлерде хысхарытхан. Но анзы килерге тусха алынҷа тоғыс поларға кирек. Аны істезерге ӱнетін кирек. Так, минің мында паза чоохтир чоох чоғыл, аннаңар сурығлар полза, сурығлар пиріңер. Чалғыс ползын, Евгения Семёновна, сурығлар. Кемнің пар? Вот минің мындағ сурығ, истілче бе? Я, истілче. Аха. Вот анда пар орыс сӧстері тоғасча, я? Я. Анда хайди киремӱслі, шофёр, ещё хайдағ-да сӧс анда. Ну, кровать, дробь. Я, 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 вот. А кемнің, Пётр Васильевичтің или Анна Васильевнаның анда сӧстер кӧп пе? Алай ікізінің дее? Ну, Пётр Васильевичтің анда удаа учурапча. Анда орыс сӧстері, я? Я. Ну, Анна Васильевнаның анда анҷа кӧп нимес. Аха. А вот пу нимені тизерзер, Анна Васильевна Курбижекова хайди-да интервьюзында теен, Пётр Васильевичтің испеем толдырчатханын че. Пу нымахтаңар чоох парча, я? Чох, ол анда пу прай нымахтарының, ниме, хоостыра чоохтаан полар. Ол анда кічігде, Ташкентсер парар алдында кічігдең ала искен полбас полар хада тӧӧй нымахтарны че, хайди сағынчазар? Ну, мин сағынчам, если Пётр Васильевич ибізінде нымах ысхан полза, истер, а піди ол, ниме, мин сағынчам, ол аар-пеер тың Анна Васильевна чӧрбеҷең полар. Харах А кем, кӧрбеен. Ну, а чатханның ӧӧнінде аны Пётр Васильевич ӱгрет салған, я, Анна Васильевна? Чох, ол аны пастаан ӱгредігі, анаң ол аны ӱгретпин сыххан. Ол син, тіпче, ниме, аба чіли харбапчазың че. Аннаңар Анна Васильевна ол позы ӱгрен сыххан. Ол анда пу исчеткен, анда кізілернің сарыннары полза, алай пірее чирде хайдағ звуктар че. И ол звуктарны ниме тіп, ол позы ӱгренген. А Пётр Васильевич аны ӱгредігі пастаан полған. Ну, хайди-да, кемнің, или Альбина Васильевнаның искем, ол піди холын салаларын Пётр Васильевич, я, Анна Васильевна салаларын піди, ну, чіптең палғап алып, ол аны ӱгреткен, я, нимеге. Ол аны пастаан, анаң тастап ысхан. А соонаң Анна Васильевна позы ӱгренген. Ол аны интервьюда чоохтаан ох. Хайдағ-да передача полған, ещё 70 чылларда алай 80 чылларда пазылған. Анда вот Анна Васильевна полған. Кем, Гаврил Гаврилович Котожеков, по-моему, ниме, передачаны радиода апарған. Анда ол анаң чоохтаан, хайди ӱгренген чатхан ойнирға. Сурығлар пар ба, исчеткен чон? Ну, мин сірерге пу алыптығ нымахтың прай, ниме, пултызын чоохтап салғам, аннаңар кемге хығырарға маң чоғыл, олар ам пілерлер. Ниме тиңер. Ну, я, пултыз, я, пултызы хысхаҷах тіп иди, нименің, я, ӧӧнінде алыптығ нымахтың, вот, хайди сірер детальлернең пасхалчатханы, анзы хынығ хығырарға че. И ниме, хайди, ну, минің кӧрізімге аймах пасха мындағ, ну, сюжет, я, пілдістіг, сюжет пір, хайди чоохтазар, я, пу ікі варианттың. И детальлері пасхалчатхан, анзы хынығ пілдірче. Ол хайди полған на хайҷының хоос сағызы, хайди пӱтчеткен оңдайының, я, кем, нименең пасхалчатханнары, даже пу сӧклес сӧстерін сірер чоохтапчазар, я, паза даа пу кемнің удаа эпитеттер хайдағ тоғасчатханын, оларның пасхалчатханын кӧрерге чарир, я, вот анзы тексті хығырчатса, анзы хынығ пілдірче. Вот кем, Юрий Петрович, исчезің ме пісті? Я, исчем. Вот, изеннер, ниме, изеннер, изеннер. Юрий Петрович, син тізең алыптығ нымахты толдырчатса, вот хайди, ниме, читіре толдырыбыза, тохтатыбыза, че нимені. Ам пу Евгений Семён, кӧріңер, сағам экранда кӧрчезер бе сӧстерді? Я. Вот мында, Евгений Семён, ещё пір строка можно ба кӧріндір, чтоб сади чылдырыбызарға кӧр, аха. Чадып айландым пу чирге. Вот пу хайҷылар кӧбізі алыптығ нымахты, допустим, читіре ыспаза, и читіре дее ызыпса, пу сӧстернің азыр-пастығ чыдаларын тудыны арғы чирде халды алыптар. Алты хыллығ чадығанымны амды ла айландым. Айландым пу чирге. Айландым пу чирге. И вот пу нимелер че, чалбах, так, анаң андар парча. Хылыстарын тудыны чадығ алды кӱліктер. Чадығын тудын чадап айландым пу чирге. Чоохтирға иткем, пу Анна Васильевнаның вариантында, анда ол пасча, ниме, идӧк арғы чирде алыптар халды, ну, а мында ветераннар туразында мин одыр халдым, иди чоохтапча. То есть ол ниме, оңдайнаң тоосча позының, ниме, алыптығ нымағын. Я, я, вот аны, ниме, сурып кӧрерге иткем, мин аны кӧр кӧрерге иткем, маңнан. Я, ол идӧк анда пазылған. Я, ысчатса пирді, вот минің тоже тіпчелер, ниме, алыптарды нандыра ибзер айландыр саларға кирек. Я, я, я. Вот, и вот ол сӧстерді. Арғы чирде халғаннар же. Я, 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 аха. Чадығын хахты амды ла айландым пу чирге. Вот пу даа сӧстер. Я. Пу даа сӧстернің. Сигде, піске чоохтабин, кемге чоохтапча анда? Суласчалар. А ол минің мында, ниме? Аалҷылар килгеннер, аннаңар. Суласчалар минің дее. Мин сағынғам, Сибдейдің ӱні истілче. А, ол минің мында палам, Тагир. А, ну, пілдістіг. Ну вот мин сағынчам, ниме, Евгений Семёнович, чарир же, я, алыптығ нымахты, допустим, кизегін толдырыпса, мындағ сӧстернең тоозыл турарға же. А, чох, пу ниме, сӧстер алыптығ нымах саңай тоозылча, чоохталча. А кизекті толдырчаза, анда надо, андағ тустарда толдырарға, хаҷан алып анда тудыспинча, например, пірдее ниме итпинче андағ. Амыр тусха ағыл саларға. Я, амыр туста ниме тохтадыбысчадырға. А если тудыс парчаза, ол тудысты надо прай чоохтабысчадырға. Я, вот кӧріңер, минің анда зачин парча, Албынҷыны толдырчам мин, зачин парчам. И ысчам нимеге читіре, алай Албынҷы парыбысхан полча, алай ниме, ну, пасха чирзер же. Алай айланып киліп одырып, тағ ӱстӱнде, ниме, тас пол парча. Тас пол парча, вот ағаа читіре толдырчам, ол хайтпас, я? Или Албынҷыны хайди даа айландырарға кирек. Парыбысхан. Ол ӱзӱкте же. Ну, мин сағынчам, парыбысхан ба, чарир. Чарир, я. Тохтадыбысчадыр, анаң андар алдыра, анаң сірер, ниме, чоохтапчадыр же, пу халған кізілер хайди чуртапчатхан, я, Алып Хан. Я, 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 аха, аха. Алып Хан анда кин чуртапчадыр, чырғапчадыр. Ну, может, анда тохтадыбысчадырға. Чарир, анаң я. Дальше нинҷе-де чыл пазынаң анда ниме полчатхан, андар кем пастапчадыр чоохтирға. Так, анда же, Юра, ол тас пол парғанда, Алып Хан анда изелче, изелче чурты. А чох, чох, ол анда киліп тас пол парча. Аның туңмазы киліп тағза сыхча, аның абазына чоохтапча ол аның соонда. Аның абазы анда чуртапчалар, а аның, что Албынҷы тас пол парған, ырҷылар полып, анда даа килчелер. Анда даа ещё прай ниме изелгелек. Чаа пасталғалах. Ну, анда даа сірерге кирек полар ниме, или вот пу нимеде хаҷан олар дальше чуртап сыхчалар, или хаҷан ол парыбысхан, ещё пірдее ниме алысхалахта. Я, я, я. Вот мин ағаа ла читіре толдырчам, ну, анзы чарир, я, иди. Ну, чарир, ну, сірер постарың кӧріңер, сизініңер, ну, ниме сірер хайди постарың, ну, вот мин анда, чувствуете. Ага, мин анда тохтапчам, анда вроде бы, ну, пірдее ниме анда, просто анда сӧстер, кем, Альбина Васильевна идӧк чоохтаан, ещё кем-де чоохтаан, что, кем, Зинаида Андреевна чоохтаан, андағы алыптар пос чирінде халған, мин тізең пу чирде халғам, и андағ хада ла сӧстер полған, вот ол сӧстерді таппинчам. Ну, вот олар пу сӧстерге тӧӧйлер, олар, я, тоже, я, ол тоже хайдағ-да алыптығ нымахтаң тоозылчатханнаң алылған сӧстер олар. Ну, хайдағ же, минің хайдағ-да тоже пасха мин ол сӧстерді. Пілбинчем. Олар даа анда халдылар, а піс пеер айлан килгебіс. Пу «Ине тілі» конкурстың марығда ол аны олғаннар алыптарнаңар чоохтап, оларны как бы тибіретіп, андағ нимелер, отрывоктарны чоохтазып, анаң Зинаида Андреевна как ӱгретчеткен олғаннарны вот иди чоохтанарға кирек. И ниме, Евгения Семёновна сурыбысхан паза, мин пасханың сығара испеем, и мында аалҷылар киліп читтір, хай пірее мағат испин алғам. Сурыбысхам, вот алтаецтернең анда чоохтасханда, вот кемнернең анда чоохтасхам, олар тіпчелер, сӧстең сӧске прай ыспинчелер. Олар анда идӧк кӧп, Эмиль Теркашев, Сепче. Олар ӧӧнін полтазын алыбысчалар, ӧӧн хайда тоғасхан, чааласхан, олар киректі алыбысчалар. А прай нимені пос сӧстең чоохтапчалар. Ну, хайди парчатханынҷа. И ниме. Пістің, мин сизінген, андағ ох оңдай. Ну, пол парча, потому что Алтан Арығда албағы, я, ікі вариант пар. Нимелердең пол парча, полған, сӧрнеге хайчы пос оңдайынҷа толча, я, пос сӧстерінең. Ну, чоохтабазың, что оларның постарының сӧстері. Ол сӧстер прай уже традиционный. Пу, ниме, кибір хоостыра уже парчатхан сӧстер. Олар просто ол нимелерді пілчелер, аннаңар олар ол сӧстерді килістірче, тузаланчалар. Ол пастағызы. А ікінҷізін, пістің вот фольклористтер тіпчелер, что полған на, даже нымахта чоохтаза, полған на, ну, нинҷе хати нымахта чоохтир, анҷа хати вариант полар же. То есть пір-пірге киліспинче. А мында даа соонаң тӧзіңнер, ну, чарабасча тексті алыстырарға. Анда, получается, пу алыптарны нимелерін алыстырарға чарабас. Ну, пасха лиҷе оларнаңар чоохтирға. А, ну, ну. Вот. Ну, хайдағ-да синонимнердең всё равно тузаланҷаңнар. Сӧс алза, нименең че, я, анзы ӧӧні, вот, алыптығ нымахтың ӧӧні алыспасха кирек че. Я, и нименең, аның алдында вот хайҷылар хайди чоохтаҷаң. Мин кӧзімге алза, чоохтир, мин кемнің тігі, Пёдрдың искем, я, анда, ой, нименең, хайҷыдаң же. Хайди искем, сах иди чоохтапчаң. Иди чоохтанып алҷаңнар же. Или ниме, хысха тіп хысхартпаам, узун тіп узаратпаам же. Хайди искем, я, я, я. А ниме, паза сурыбызарға анда, орыс сӧстер, если сӧстең сӧске читірген ползалар, я, ну, мының алнында же килген ползалар, алыптығ нымахтар. Орыс сӧстер анда чох поларҷых. Орыс сӧстер сухханы ол киргені же, ол танытча, что автор позының сӧстерін идӧк кирче. Вот кемнің, Боргояковтың алыбаларға же пу молот, хайди анда ол, ай салғаны, кӱн салғаны соонда же. А, чох. Я, анда хайдағ-да ла ниме молот полған, анда столб осёл. Ну, аны орыс сӧстер кир салған, ну, мин сағынчам. Пар, пар, я, ол уже, конечно, чуртасхан нимелер кіріп парған, даже шофёр сӧс, я, Евгения Семёновна, тоғасчы. Вот, шофёр полып тоғынғам, я. Пу керемис, а пістің тадар тілінең коромысло хайди полды? Ну, піс иңнес тіпчебіс. Иңнес, я, я. Иңнес. Аха. Но мин нинҷе хығырғам, пу хызылларда анда керемис ле. Керемис. А пу кемнерді анда иң ниме учурапча? Пу, ну, пу хаастарда анда иң ниме пар. Вот, анда ниме пар. Ну, пу орыс сӧстер, олар пістің 19 векте пар полған. Пу Катановтың нимелерін хығырза, анда матап кӧп учурапча. Я. А пу курва теен ол орыс сӧзі тоже, хырыс сӧклес сӧзі че. Тоже. Я. Мин сағынчам, орыс сӧзі полар. Орыс сӧзі, ну, я. Ну вот, а пу экранда ещё пір ниме сурыбызам. Ура, ура ағаҷын тудынып, улуғ чаа килбеен оларның чурттарына. Ура, ну, ниме теен ол анда? Ура ағас, ол ниме, узун ағас, ниме, чааласчатсалар. Пу, пілбинчем, орыстап хайди. Шест типа андағ, я, хайдағ-да. Ну, ол ӱнетін иділҷең ағас. Аны ниме, чаада тудынҷаңнар. Ол хайди, копьё оңдайынҷа ба? Чох, чыды, чыды идӧк парча, чыды. Азыр пастығ чыдылар. Ну, а пу ниме, дубина осхас, может, ол андағ ағас. А пу ура, хайдағ орыс сӧзі бе, или что-то... Чох, ол пісте полар, ол ниме, хызылларның анда учурапча кӧп. А пу сағайларда анда олар ниме, хылыс тіпчелер. Хылыс тудынып. Молот хылыс тудынып, ниме, алып кидібізін. Ну, ну, ну. То есть мында пістің тоже піди ал пасхалалча, хайдағ традиция парча. Идӧк сӧстер тузаланча. Ну, вообще, чапсых, конечно, пу вот хызылларның нимелерін хығырып, хайди-да нимені оңарчатсаң, и хайди-да кізінің кӧңні толча. Аны, и хайди теңнестірчезің, хайди вот сағай диалектінде хайдағ нимелернің и... А сурығ чарир ба? Молот, ну, ниме ол таныхтапча? Молот, сталь. Сталь, я? Ну, молот чӱректер, стальные сердца же тіпчелер, ну. Ну, болат тіпчелер ещё. А чугун хайди тадарларның полар? Сойын. Хайди? Сойын? Сойын, я. Чугун ма? Мин иди сағынчам. Сойын. Ну, мин просто мынаң анда кӧдістір, ам чугун. Я, вот хайди. Сойын, по-моему, иди адалча. А что-то мин испеем анда, что чугун нименің. Сойын. А сірернің хайди андағ чугун полар? Ну, чугун даа, мин пілбинчем, просто чугунок тіп кӧдіс тіпчелер же, всё, что прайзы тіпче, что чугуннаң иділген же. Вот хайди-да сағызыма кірбинче, пірее чоохтаҷаң ох полбастар ба? Ну, ниме, сойын, сойын иди поларға кирек ол. Вот ол нимелерді, пу лексика саринаң алыптығ нымахтарды пістің матап кӧргілезі тоже чахсы поларҷых. Пу, мин пілбинчем, пу тематический словарь, вот, как син Чертыкова тимнеен сӧстікті тематический, ну, пілдіксің, анда прай нимес че. Аны ам даа піди хозарға чарир. Вот ам Раиса Петровна пістің айғасча пу нименің, лексиканың, бытовой лексиканың анда нимелерді. И мында пілдістіг алыптығ нымахтар чох, айғасча чоғыл же, итче. Аннаңар алынҷа нимелер, алыптығ нымахтың сӧстігін иткен полза, вообще хандыра поларҷых. И Ну, вообще словарь кирек алыптығ нымахтарның. Я, я. Кирек, кирек, я. Хайди дее кирек нимес. Ну, анда даа кирек пу алыптығ нымахтарды прай, ниме, набирать поларға, чтобы олар, ниме, анда табырах идіп чарир. И вот ол программа хоостыра, ну. Пу частотный словарьлар итчелер же, я, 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 писательлернің нимезін. Мында идӧк чарир алыптығ нымахтарды, пу нымахчыларның анда кӧрерге дее. Даже кем хайдағ нымахчының ханҷа пазылғанын, аның хоостыра хайдағ сӧстер кӧп учурапча. Я, я, я. Ну, мында кӧрзе, кемнің ниме толдыра пазылған. Азыр пастығ чыдаларын тудына. Азыр пастығ чыдаларын. А пу пірееде ол хысхарылып парча. Азыр чыдаларын тудына. Азыр чыда. Аннаңар пірее пілбинче, олар аны сағынча азыр чыда хайди. Анаң андағ нимелер кӧп учурапча. Ну, ну, ну. Тілбестіг итчетсе, ниме, саба тілбестіг парча. Аны сизінмин халза. Ну вот, если андағ сӧстік иділген полза, прай пу кӧзідімнерді, как словарьға иллюстрация чіли, пу кӧзідімнерді же. Пірееде вот піди тузаланча, пірееде піди, вот пу хайҷы піди, аны прай чыып, тим, ипти ит салған полза, тоже прай пілдістіг поларҷых тогда кізілерге. Я, я, и хығырарға хынығ поларҷых. И хығырарға хынығ поларҷых, я, и ниме. Вот пу кемнең тоже, Валентина Евгеньевнаң, мин пу комментарийлерін айлы, кӧңніме кірче минің пу нимеде, «Алтын Арығда» и «Айхуҷынның» нимеде иділген. Анда тоже чахсы тузалығ нимелер уғаа кӧп. Алыптығ нымахты хығырчатсаң, андар айланарға киліс ле же. Ол нимелерзер, комментарийлерзер. Хайди даа піске сынында алыптығ нымахтың сӧстігін ит салған полза, пістің даже хайди даа улуғ тоғыс иділ парарҷых сынында. Ну, мин сағынчам, кӧмезердең чыып иділ парар ол. Ол ох ам пасха чоннарда андағ сӧстіктер идерге чапсынғылапчалар. Ну, анда лингвисттер кӧп итче. Мин анда кӧргем, пу Ну, лингвисттер, фольклористтернең хада идерге киректір. Ну, анзы анда. Я, піди содержание саринаң, нимезінең, поэтиканың саринаң піди прай нимелерді фольклористтер чох идерге сидік. Ну, пілдістіг, лингвисттер тоже идерҷіктер, ну, мин сағынчам, ну, вот алыптығ нымахтарды фольклористтернең лингвисттер хада идерге киректір. Мин кӧргем, пу орыс, ниме, фольклорынҷа словарь пар андағ уже. Но анда, ниме, оларның сӧстер, сӧс пирілче и нимезі пирілче, ну, ниме, морфологический, лексический характеристиказы. То есть анда пу хайдағ морфемаларнаң пӱткен сӧс. Я, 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 я. То есть ол просто разбор слов, андағ. Я, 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 я. Ол пір саринаң чахсы, но пір саринаң ол, ниме, толдыра нимес. Общее представление пирбинче. Я, я, я. Ол текстті кӧрбеен кізі ол сағынар, а пу сӧс вообще пу нимелер хайди чох тигі прай, ну, хайди культураны в контексте кӧрген, анда чаңар вот фольклористтер хада идерге киректер. Ну, лингвисттер пілдістіг, ол нимезін формальный саринда олар кӧзіт пирерлер че. А піске тӧӧйінде пӱӱнгі кӱнде и аны хайраллап халарға, и ниме, ну, сӧстерді че, чтоб тілдің саңы чіт парбааннар. Аны чарыдарға кирек фольклористтернең хада. Вот андағ сағыс пар ох. Так, Сибдей пісті исче бе алай испинче бе? Алай аның урок парча ба? Тыңнапчам мин, ай, кӧместең мин. Тыңнапчазың ма? Я, 9 частаң. А синің урок пол. Так, син кізілеріңні пеер. А мин анда пір ле кізі. А, пір ле кізі. А, ещё пасха тілнің. Аха, аха, андағ кізі. Минің сурығым мындағ, ниме, пу текст чарыхха сыххан ма, чох па, алай піди ле рукописный ба? Сыххан, я. Пётр Васильевичтің варианты сыххан, а Анна Васильевнаның варианты сыххан. А ниме, паза ікінҷі сурығ. Мындағ тимнігліг, кӧрігліг хайдағ-да лекциялар итчең сағыс пар ба? Тимнеп одырарға чазы, истерге тее хынығ, ниме, а то піс удаа нимес, ниме, истерге килче, мин сыбыра истерчем ютубта. Ну, мин сағынчам, сынаңда пу алыптығ нымахтарны неделя саннаң чыылызарға чарир. Пу піди алғым тема, мин, ну, пуны можно чыллардаң идерге, даже неделяда чарымар частаң даа итсе, кӧрімге, пір хати неделяда чоохтап, хайди-да піди, я. Ну, саңайдаң даа кӧп кізі чыылбазын, анда ӱс-пис кізі хайди-да килер, я. Че соонаң ол позы кӧріглер, ол уже мындағ материал полар. Поларҷых тіп сағынчам, мин санапчам. И піди ӱзӱрзе, ӱзӱрзе кізі, я, ол кізілер анаң тирең, тирең кірчезің темаға. Чоохтап одырза, чоохтап одырза, ол киле, ниме, кізілер асыр пол парчыхтар. Мин ам сағынчам, хазых ипти полза, романның ара алынҷа чоохтар идерге кирек тіп сағынчам, ну, а то піди презентация идерге ол пір ле хати ол читкіҷе нимес, а сыбыра чоохтанарға, чоохтанарға, чоохтанарға кирек. И пір ле романның ара нимес, кӧзідімге алза. Илееде, илееде чир ӱстӱнде нинҷе пазылған килкім мындағ романнарның аразы. Алыптығ нымахтар ол андағ ох ниме, аның чоғы тоозылбас ниме. Я, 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 я. Узунға парар, и чылдаң чылға, мин санапчам, ол хынығ поларҷых, анаң ещё пасха хан чиріне, пасха хан тіллеріне тілбестезе, ол ам хынығ поларҷых. Вот, чахсы поларҷых піди, ам Zoom парды піди нименең, ибде дее одыр піди, маң чох туста че. Тус піди, хайди-да экономишь, я, ниме. Чоохтазарға чарир. Алыптығ нымах ибіре тоғасча пар, анаң мин сағынчам, мин чох. Хас полза, мин позымның романымны ам чоохтап пастирға сағынчам, мин сірерні хығырчам азынада. Ссылка пирем. Хаҷан, соңғы неделяда хығырарзың ма? Вот, хас полза, пу неделяда, арса тігі неделяда пастап аларға сағынчам. Пірер частың чоохтазығ, тілбірезі анда. Ӱзӱрерге кирек піске, кӧзімге алза, хайди. Анда тимненерге кирек чоғыл, просто килерге и, я, хығырып аларға текст и чоохтазып одырарға. Анда, в общем, 20 страница, 20 строка хығырып аларға, чоохтазарға. Кибелістіг романда анда сала сидік арах полар. Алыптығ нымахтаң хайдағ даа полза, уже піс уже пілчебіс, ниме тілін чізе, піске хынығ аның уже позы ситуациязын ӱзӱрче, и кізінің чоохы чізе пасха-пасха нимелернең теңнестірче. Вот анзы хынығ, конечно, хайдағ даа полза, полған алыптығ нымахтың позының оңдайы. Конечно, и мында, вот, мындағ теңнестіріг чоох апарча, ол ох хынығ, аның ещё кізінің пу чуртас хоостыра танығларын алза, хайди олар, ол же прай хада киліскен информация, прай кізі аны пілбинче, я, истерге хынығ. Піс ам піди пу книганың даа сых парған алыптығ нымахтарны хығыр, піди хада ӱзӱрзе, сағыстарның ӱлесі. Я, я. Чахсы полар. Я. Я. Ол хынығ. Кизекте текстерді хығыр, піди нименең, и соонаң ол лекцияларда исчеткен кізілерге дее хынығ полар, кӧзімге алза, видеода сейчас пар салза. Паяның ещё кем пу чоох парча полды, Юраның сари, алыптығ нымахтар пазылча пу чоох па, алай пу, вот, варианттар чізе, вариативность. Но хайдағ даа полза мин кемге тӧстенчем, Бахтинге, Михаил Михайлович чізе. Ол піс ол хайдағ даа полза уже мындағ пӱт парған жанр чізе, и аны сайбаҷаң чоғыл. Ну, конечно, варианттары пар, тексттері полар чізе, но аны принциптері пӱт парған, эстетиказы, орыстап чоохтаза, пӱт парған, я, чозахтары пӱт парған. А вот роман, ол уже кізі хаҷан уже сайбапча, ну, кӧзідімге алза, ол алыптығ нымахты алып, я, андар уже хайдағ-да нимелер кир сыхса, алыптығ нымахха, ол уже алыптығ нымах полбас. Ол уже полар наа жанр. Ну, ниме, пу самозаписьтер итчелер. Вот якуттар ам матап аны істесчелер самозаписьтерді, и паза пу оларның писательлері алыптығ нымахтар пас салчалар идӧк. Ну, пістің пар же постарының авторский алыптығ нымахтары. Ну, вот, я. Анда, олар, вот анда пір статья хығырғам ӱр ниместе. Анда ӧнетін кӧрібіскен пу оларның писательдің алыптығ нымағын. Анаң ол анда кӧр прай, ниме, тап салған, хайдағ чирде ол, ниме, традицияның пасха парча. То есть анда ол позының кӧрізін уже хосча. И анда, ниме, пу характерлер, паза пу последовательность, ниме, сайбалча. Я. Ну, то есть ол саринаң кӧрерге чарир. И мында кӧзідімге алза, вот пістің андағ кибір нимес, но андағ кӧрім пар ох, ниме, Моисей Романовичтің пу Хан Тӧңіс чізе. Ол уже поэт чіли аны пасхан, я. Анаң Кӱчен-Ай Чарыхтың анаң ікі дее текст пар, алыптығ нымах. Ну, аны кізілерге тың кӧзітпинче, но ол именно Кӱчен-Ай Чарыхтың текстері. И мин аны хаҷан чиитте ол кӧр полғанда, мин піда таңнам, ну, мурсынғам чоохтаза. Анда мин килдім, тіпче, алып кізі мин килдім, тіпче, в общем, смысл андағ, что ол анда Ай Чарых алыптың адының, ниме, аттары прай уже позының аттары анда. И ол ниме, ол позының алыптығ нымағын салған полған. Анаң чё-то ол аны... Ол аны салбинча? А, салбинча. Но аны ікі дее текст, ікі дее. Как минимум ікі текст. Анаң ещё кем, мин тоже мурсындым кемге, Эмиль Теркешевке. Аның ікі бе, нинҷе бе, ол тіпче минің нымахтарым нимес салғаны, а вот ӱзінҷізі бе, тӧртінҷізі бе уже позымның текст, тіпче, минің, тіпче, алыптығ нымах. И анзы хынығ кӧрерге чізе. Так, піске тігі Пыдырах сари чӧрген Даржан, Жанның нымағын сыйлап пирген. Я, я. Анаң Альбина Васильевнаның текстері. Кӧрзе, ол как бы вот, конечно, ол алыптығ нымах кибірлі итчеткен же. Вот позы кибір алыптығ нымах чізе, ол как бы жанр чіли, конечно, ол пар чізе. Мин дее ам харынға, ну, харынға нимес, мин уже интернетте сығар салғам. Алыптығ нымахты пастабыстым, пастирға чізе. Пастап алдым, стильно тут кӧрерге именно алыптығ. Ну, конечно, ол алыптығ нымах нимес уже, ол орыстап чоохтаза мындағ, ну, Моисей Романович чіли, хайди ол кӱстенген ит кӧрерге. И, конечно, мин прай позым уже сағынчам. Ну, как будто бы алыптығ нымах. Кӱстен кӧрчем ит кӧрерге ол стильді пос оңдайынҷа. Ну вот якуттар ол иди пасхан нимелерді олар алыптығ нымах тіпчелер, то есть олонхо тіпчелер, но авторская. Ну вот, я, аннаңар мында Конечно, пу пар кибірліг оңдай чізе. Кибірліг оңдай, мин санапчам, кибірліг оңдай всё-таки Кадышев, Курбижеков нимелер, анда как бы кибір, ӧӧн кибірі анда. А соондағы же ол уже хайди-да кибірнің сала тастыхти парчатхан нимелер. Кибір хостас, ну, тастыхти. Я. Вот пу жанрларны кӧрзе, пілдістіг, алыптығ нымах ол фольклор жанры че. Но алыптығ нымах и как жанр литературада может чуртирға, как авторский тексттер че. Так вот, я, вот так ол и парча ам иди. Кибірлердің узаратханы. Я. Ол ам иди парча. Аннаңар ол хынығ ниме, аны кӧрерге чізе. Хайди кізі позының алыптығ нымағын пазар. Ол же хынығ. Вот пістің уже кӧрімнер кемнер? Ай Чарых, Кӱчен Ай Чарых, ікі алыптығ нымах. Альбина Васильевнаның позының алыптығ нымахтары пар. Анаң Моисей Романовичтің алыптығ нымах пар. Анаң кем-то ещё арса салар, мин кӱстен кӧрчем тоже. Ну, вот кемнің же пу Кильчичаковтың «Алып Пил Таран» тоже. Вот, вот, тоже, я, я, тоже алыптығ нымах. Аннаңар Кильчичаковтың Баинов, олар ол кибірліг культураны хап халған кізілер, олар аның чардыхтары же чоохтирға кирек. Анаң ещё Топановтың поэмазы. Ну, я, я. Аның ол тоже алыптығ нымах искен кізі, кічігдең ала тоже алыптығ нымахтың оңдайынҷа иділген ниме. Кино алып полар. Я, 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 я. Аннаңар пістің, мин сағынчам, литературада пістің поэмалар кӧп, и алыптығ нымах андағ оңдай пирче, видимо, че, поэмалар тудырарға и ниме. А тахпах тоже ам литературада поэзия чіли чуртапча. Кемнің пу, Моисей Романович Баиновтың, Кильчичаковтың тахпахтары, олар же прайзы сарналбинчалар, олар текстте чуртапчалар. И литература жанры чіли ол чуртиры оңдайы пар, аннаңар аны тоже тилідерге чарир. Тахпахтың оңдайы тоже пар, аның ниме, мин кемнең хада, Тимур Давлетовтаң хада Фейсбукта хайди-да пола тӱскебіс анда, мин чоохтадым, давай. И Олег Чебодаевты, вот, пу литературный тахпах, мин аны иди адапчам, пічіктіг тахпах. Алай кибелістіг тахпах па. И пу тахпах ол сынында уже сарналча, паза чарыстыра иділчеткен ниме. А пу именно пічіктіг пу тахпах, кибелістіг тахпах. Ну, ниме, Моисей Романовичтең хада мин хаҷан чоласханда, мин тіпчем, пу же сірернің, тіпчем, тахпахтар нимес, а кибелісти тахпахтар. Мин ағаа хаҷан иди теенде, ол чарысхан, тіпче, я, тіпче, орта чоохтапчазар, тіпче. Ол чарысхан, ол терминнең, кибелісти тахпахтарнаң. Вот именно кибелісти. Хотя ол позы тахпахтар сарнаҷаң. Кибеліс пӱдірерге тіп, пістің ӧӧнінде тахпахтаң килген. Аннаңар пазох Чебодаев сағызыма кір килді. Тіпче, чидер, тіпче, пазарға сарналбас сарыннар. Олар даа пістің кибеліс пасчалар, и пасчалар сарынҷа. Михаил Иванович Чебодаев, я? Я, я, я. Михаил Николаевич. 56 чылларда ол газетада, ол же ниме, улуғ статьялар, мында критика, ӱс улуғ статья сыххан аның, и вот ол пір статьяларында, пір статьязында пасча, чидер, тіпче, сарналбас сарыннар пазарға. Адаңар, ол стихотворение, стих че, а сарын нимес. Сарналбас сарыннар. Фольклор кибірлерінең кӧмес чааласхан, видимо. Так ол же пістің новатор, Маяковский же ол пістің. Ол, я. Мин аны хаҷан хығыр полғанда, піди хахам, ну, кӱлімзіреем пір саринаң. Потому что кӧрчем, аны же Маяковский чіли пасхыстап салған чізе, ну, лесенкаларны чізе. Аның текстін кӧріскенде, хайдаң анда, Маяковскийні даа тонический стих орыстап чоохтаза же. А Чебодаевтің обычный тахпах улан алған, просто строкаларны пасхыстап ит салған, и как будто Маяковский тиҷең. Мин ах атхырғам, мин аны кӧріп, обычный тахпах алған, и просто паслап салған. А тонический принциптің анда же пір сӧстің пір ударение поларға кирек. Хайди тиҷең, а тахпахтың андағ нимес. Ниме, чарир ба меге сых парыбызарға, сірерді чарытсар. Я, мин тоже мындам. Ну, таңда.